Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no yog peb ua plig rau ib tug kwv yuav nyab, yog peb txiv ntxawm Tshuas Tooj Muas nyob rau zos 516 Pas Dej Tauv, tus tub yuav nyab. Peb ua plig tub nyab tshiab peb tag kis na. Ntawm no kuj yog cov kwv cov tij cov niam cov txiv sawv daws cov tuaj koom peb nyob rau hnub no, es kuv muab yees muab thaij coj los rau ib tsoom phooj ywg sawv daws peb sawv daws tau saib os. Yuav muaj peb cov kwv tij cov niam hlob txiv ntxawm cov pog cov yawg sawv daws tuaj koom peb coob coob li qhov nej pom ntawm no na. Peb nyob rau lub zos 516 Pas Dej Tauv os. Txiv ntxawm Tshuas Tooj nkawd lub tsev ces kuj nyob kiag tiv rau nram ntug dej. Dej puv tuaj ces kuj nyab ti tej ntug laj kab, ntawm tej tsheb nres no yeej nyab tas na, tab sis lub caij no dej nqig lawm. Cov zaum pem no yog peb yawg Yaj Muas thiab peb hlob Ntxoov Thoj Muas thiab tub Yaj Pov Muas nrog rau cov kwv tij neej tsa sawv daws os. Es kuv muab yees tseg khaws cia rau hauv YouTube no tau saib os. Tsam tom ntej no tej niam tej txiv los nyias los laus nyias lawm, ho tej kwv tej tij los tsam nyias ho yuav mus rau nyias ib qho lawm, thiab ib co kwv tij cov nej nyob kev deb uas yav tag los tau sib ncaim mus lawm, tsis hais cov khiav mus nyob rau lwm lub zos lwm lub xeev los yog tias cov ho khiav mus nyob rau txawv teb chaws teb chaws Amelikas lawm, los kuv muab yees li no rau nej pom es nej thiaj li paub hais tias cov no yog peb tsev xeem Hmoob Muas, peb cov kwv tij Hmoob Muas, cov nyob rau zos Pas Dej Tauv 516 no na. Es tag nrho cov tuaj zaum ntawm no kuj yog cov pog cov nyab thiab cov ntxhais cov vauv nrog rau cov kwv tij neej tsa uas lawv tuaj koom peb nyob rau hnub no. Zoo siab tshaj uas hnub no cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws kuj tuaj koom peb coob coob nyob rau hnub no. Tom no yog cov nyab thiab cov ntxhais cov tuaj pab ua hauj lwm nyob rau hnub no na. Hnub no ces peb kuj teeb ob peb lub tsev kaus ua plig khi tes rau tus tub thiab tus nyab nkawd os. Cov ntawm no kuj yog cov tij laug thiab cov niam cov txiv cov los zaum rooj pem no tos na. Es kuv muab thaij tso hauv no rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nej tau saib os. Tom ntej no es tej me tub me nyuam cov loj tuaj thiaj li tau paub hais tias thaum kuv niam kuv txiv thiab kuv cov tij laug cov txiv ntxawm sawv daws tseem hluas ces lawv zoo li no no na. Ho tus zaum ntawm no yog peb hlob Txawj Sua Muas thiab peb yawg laus Ntsuab Txus Thoj nrog rau peb txiv xaiv Tsu Yaj, yog nais npab nyob rau hauv zos 516 Pas Dej Tauv hauv no na, nrog rau cov kwv tij neej tsa sawv daws tuaj coob coob ob peb leeg os. Ho tus tuav hwj npias tab tom chim npias nyob rau lub rooj pem toj pem no ces yog tij laug Thoom Yaj los yog tij laug Txawj Zoo Yaj. Ho cov ntawm no ces yog cov yawg laus thiab cov yawm yij lawv sawv daws os. Ho lub rooj nram no ces kuj yog cov kuj kaum pov xom thiab cov lawv ua tam luaj saib xyuas kev ruaj ntseg nyob rau hauv peb zos no. Ho cov lawv zaum pawg lug nyob ntawm no tos ces yog cov ntxhais thiab cov nyab thiab cov phauj sawv daws os. Ho lub rooj nram no kuj yog cov kwv thiab cov txiv ntxawm lawm na, yog lawv zaum hauv npias ua si tos na. Rau qhov tias tam sim no ces peb tab tom ua hauj lwm txog tog xwb ces ib txhia lawv kuj coj npua mus tshee rau nram ntug dej lawm, ces cov no yog cov ua hauj lwm tais lawv nyob tos ib pliag peb rov qab npaj dua hauj lwm ntxiv os. Ho lub rooj peb tham nyob rau hauv tsev hauv no kuj yog peb tham txog qhov yuav coj tub coj nyab mus saib niam tais yawm txiv na. Tus nyob rau sab xis tom no kuj yog peb yawg Nyiaj Yeeb Muas, yog peb tsev xeem Hmoob Muas nyob 516 ib tug coj nyob rau hauv zos 516 no na. Ho tus nyob rau sab tod yog peb txiv ntxawm Paj Txhim Muas. Ho tus tuav khob npias hnav lub tsho muaj ntsej nyob sab nram no yog peb txiv ntxawm Npus Muas na. Ho tus nyob rau nruab nrab ntawm no kuj yog peb tij laug Xyooj Kub Muas los yog tij laug Vam Lauj Muas na. Ho tus hnav tsho txaij sawv nyob rau sab tod kuj yog kwv Vaj Tsheej Vaj na. Nws kuj yog ib tug kwv uas hais txog ntawm kab tsoob kev kos ces nws kuj paub kawg nkaus thiab na. Ces hnub no yog lawv tham txog qhov yuav coj tub coj nyab mus saib niam tais yawm txiv li cas no na. Es kuv muab yees tseg cia rau hauv YouTube no khaws cia, kom sawv daws thiaj li nco qab tau hais tias lub sij hawm no yog lub sij hawm thaum peb hu plig rau txiv ntxawm Tshuas Tooj nkawd tus tub tus nyab tshiab no na. Ntawm no yog peb rooj mov hu plig khi tes rau tub nyab tshiab os. Kuj muaj tij laug Vam Lauj, hlob Txawj Sua, hlob Rwg Vaj, hlob Ntxoov Thoj, thiab peb yawg Yaj Muas, nrog rau cov kwv cov tij sawv daws. nrog rau peb txiv Xais Tsu Yaj los yog niag npab Xais Tsu Yaj, thiab peb hlob Txhiaj Muas Muas nrog rau cov kwv cov tij sawv daws tag nrho. Tam sim no ces peb tab tom yog los tos plig zaum khi tes thiab tos plig rau tub nyab tshiab nyob rau hnub no na. Ho tus sawv cev lus nyob rau tom no kuj yog peb tij laug Vam Yeej Muas na. Ho ob tug tub nyab ces yog ob tug hnav khaub ncaws Hmoob zaum nyob rau nram no. Cov zaum nyob nram no ces kuj muaj tij laug Npis Muas nrog rau kuv txiv Tsav Nplooj Muas los yog kuv txiv Nruas Muas, thiab cov txiv hlob cov dab laug sawv daws tag nrho nawb. Peb ua rooj mov no noj hu plig khi tes rau tub nyab tshiab tag, ces peb tseem yuav coj tus tub thiab tus nyab mus saib niam tais yawm txiv nawb. Peb tus nyab no yog peb yuav pem Moos Loob Xas hauv lub zos Hees Xos los nawb, yog nkauj Hmoob Vaj os. Es kuv muab thaij yees tseg rau hauv YouTube khaws cia, lwm hnub es thiaj tau muab rov qab coj los saib hais tias lub sij hawm no yog lub sij hawm sib yuav es lub sij hawm ua plig no nawb. Ntawm no yog cov niam cov txiv cov uas los zaum nyob rau hauv tsev no, kuv muab thaij rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nej tau pom, thiab cov kwv cov tij uas cov nej ho nyob rau kev deb lawm es nej tuaj koom tsis tau, es nej ho tau pom. Lub caij lub nyoog ces khiav lawm zuj zus tsis tos peb, lub cev ntaj ntsug ces tsuas muaj laus zuj zus lawm xwb. Tej niam tej txiv tej pog tej yawg niam hlob txiv ntxawm sawv daws, tus laus li cas lawm los kuj muaj tag nrho nawb. Lub caij nyoog ces khiav zuj zus lawm xwb, ib xyoos ces sawv daws laus zuj zus lawm os. Es kuv muab thaij cia es nej thiaj li pom hais tias ntawm no yog peb tej niam tej txiv tej niam hlob txiv ntxawm, lub sij hawm thaum sawv daws tseem hluas hluas lawv tseem coj noj coj ua coj noj coj haus, lawv tseem nres nroos khov kho rau peb tej me tub me nyuam tej tub tej ki sawv daws no nawb. Ib tsoom kwv tij tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, ho cov nyob rau lub rooj sab nraum no ces kuj yog cov nais npab thiab cov kaus paus xaum npab sawv daws os. Yog cov zaum rau lub rooj nyob rau sab nraum no nawb. Tus los ntawm no ces kuj yog peb yawg laus Ntsuab Txus Thoj nawb. Ho ob tug sib tuav xwb pwg pem no ces tus sab tom no kuj yog peb tij laug Kawm Muas nyob rau 516. Ho tus uas cev tes los tuav kuv tes nyob zoo rau kuv ntawm no ces kuj yog peb tus nais npab Yaj Ws Yaj Vam Lis nawb, yog ib tug nais npab tuav tswj peb niam txiv pej xeem nyob rau hauv zos Dos Xam Phas 516 hauv no. Yog ib tug nais npab uas ua nais npab zoo thiab hlub peb cov niam txiv pej xeem kawg nkaus li nawb. Ho cov noj mov tom no ces kuj yog cov yawm yij thiab cov tij laug cov txiv ntxawm lawv sawv daws tag nrho. Peb tus zaum nyob rau ntawm no ces yog peb yawg Xaiv Loob Muas thiab peb pog Xaiv Loob Muas nrog rau peb phauj Nkaj Muas nawb, yog peb ib tug phauj laug os. Peb tus phauj Nkaj Muas no yog yawg Txooj Vaj Muas nyob rau 52 tus muam nawb, yog peb tus phauj hauv tsev, yog tus phauj laug lawm nawb. Peb yawg Xaiv Loob Muas thiab pog Xaiv Loob Muas nyob rau zos 516 nyob rau zos Pas Dej Tauv os. Peb ua plig hnub no ces yog peb ua peb yawg Xaiv Loob Muas no tus tub hlob, nws tus tub tus nyab rooj plig nawb. Ces rooj plig hnub no ces yog peb yawg Xaiv Loob Muas tus xeeb ntxwv rooj plig uas yuav nyab tshiab os. Es kuv muab thaij tseg rau ib tsoom phooj tsoom ywg cov tub leej xeeb leej xeeb ntxwv tej tub tej ki sawv daws nej tau saib hais tias peb tej niam tej txiv tej pog tej yawg ces nyias laus laus nyias li no tas lawm os. Peb yawg Xaiv Loob Muas no kuj yog ib tug coj peb tsev xeem Muas nyob rau hauv zos 516 no los tau ntau ntau xyoo los lawm. Tam sim no ces yawg laus lawm ces yawg ho so, es ho muab rau cov hluas lawv sawv daws ho los coj, tab sis muaj dab tsi qhov twg nyuaj los peb yeej tseem pwm xam phua phan rau peb yawg Xaiv Loob no xwb nawb. Es ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, kuv muab thaij rau nej sawv daws tau saib tau pom, nej cov nyob kev deb thiab nej cov uas tau mus nyob rau sab ntuj tim ub lawm es nej thiaj tau pom hais tias tej niam tej txiv uas thaum ub ib txwm nyob ua ke, noj nyob ua ke, tam sim no ces nyias laus laus nyias tag lawm nawb. Es muab thaij li no rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nej tau saib, peb tej kwv tej tij tej neej tej tsav tej niam tej txiv nyob rau hauv peb zos 516 Pas Dej Tauv hauv no. Ho tus zaum ntawm lub rooj es sab tes khi xov paj ntawm no ces yog peb txiv ntxawm Tshuas Tooj Muas na, yog tus uas hnub no tau tub tau nyab tshiab os. Tseem tshuav cov kwv cov tij cov niam hlob txiv ntxawm coob coob kawg os, tab sis mas hauj lwm ntau ntau ces mus ua hauj lwm rau ub rau no thiab tsis khoom los thaij thiab ces twb thaij tsis tau ib co niam ib co txiv sawv daws rau nej tau saib nawb. es lwm zaus kuv mam li rov qab los thaij dua rau nej sawv daws tau saib os.